Dobry dzień, albo dobry wieczór. Jesteśmy w Katowicach i niebo płacze. Niebo płacze, bo idziemy na nowy film Papryka Vegety. Kobiety Mafii 2. I zaraz wam opowiemy, jak nam się podobał film po seansie. Patty, będzie dobry film? Kamerujesz! A wrażenia z tej niesamowitej produkcji, żeby było bardzo kontrastowo, nagrywamy wam na tle Opery Śląskiej. I teraz powiem wam tak, zależy do jakiego pójdziecie kina. Myśmy płacili po 15 zł, ale wiemy, że w innych kinach bilety są też na przykład po 25. Za 22 zł można już kupić dobre pół litra wódki, takie do wypicia. I teraz powiem wam tak, porównując przyjemność z wypicia pół litra wódki a tego filmu, to odpowiedź brzmi